Hi guys, welcome to Buy Review. Buy Review ようこそ。So I got some new figures. 新しいフィギュアいくつか手に入れました。でこれ結構一目惚れで買ったタイプのやつですね。So I got these. It was like a love at first sight. I saw it and I thought it was really cool. So let's open up. And the interesting is, they came in different color capsules. でこれ色付きのねカプセルに入ってて、でこれ分かりやすいことに中と同じ色のカプセルなんですよね。So the capsule color is the same color as the one that's inside, and this is actually a frog. Okay. And it comes in different colors. So the title is everything a frog with a frog which everything ended. So that's the direct translation, but it's basically a frog who lost everything. で、すべてがおしまいになったカエル。クリアバージョン。So this is actually the see-through version. で、こんな感じに。So it has 5 different colors and the secret. で、5色あって、この see-through も本当に僕すごいsee-through じゃないやつよりカエルっぽいなと思って、そしてよく南米とかにいるような感じのカエルこんな感じかなと思って、あとアマガエルとかね。So the see-through one actually looked more natural than the one with not see-through. So I bought it. And this is actually funny. でこれ本当面白いんですけど、どういうことかというと、So the story is, here's a frog, and here's a soft serve. ソフトクリームがあるんですけど、So you actually put the soft serve on the ground and put the frog next to it. でこういう感じにソフトクリームを床に落としちゃったっていう感じのね彼なんですよ。So this frog who I guess he got this soft serve but he dropped it on the ground. この床に落としてしまって、で表情がショックという感じのガーンっていう感じの。So his facial expression is almost like, wow, I can't believe this just happened. でもともとはこれすごく残念なっていうカエルなんですけど、So it's actually a sad frog who lost everything he had, which is a soft serve. But actually I took it a different way, and that's why I bought it. でこれ僕実は違う風にこれ解釈して買おうかなと思って買ったんですけど、僕にはこれどちらかというと動揺してないように見えたんですよね。So when I saw this frog, I actually took it a different way, and the way I took it was he stayed calm even though he's dropped us off serve. And I'm kind of person that freaks out when something happens to me. I scream and I was like, ah! で僕はどちらかというと結構パニクるタイプで落としちゃったらあみたいな感じで大騒ぎするんですけど、このカエルが結構僕には平常心持ってるように見えたので、ちょっといい自分へのリマインダーかなと思って、なんか悪いことが起きても平常心をこのカエルのように保っていられたらいいかなと思って買いました。Okay, so I wanted to buy this as a reminder to stay calm even when bad things happen to you. And the interesting was when I first bought it, this white one came out. So I didn't know that they come in different colors. で僕これ最初買った時に一番最初このシークレットの白が出て、で全部僕勝手に中身見てなかったんで白だと思い込んだんですね。で緑だ緑のカエルかと思って開けたらあれって思ってソフトクリームじゃないじゃんと。So I bought this and I was like, what? He doesn't have the soft serve. And when I look at it, he actually has a plate and a cake. And that's when I realized that this was actually the secret one. でこのプレートとケーキが入ってるのを見て、これがシークレットなのかって気づいたんですね。はい。So he actually drops the cake onto the ground. でこのケーキを床に落としてしまってまたショックなんだけど、僕にとってはこの平常心を保つというリマインダーで、ね、買いました。はい。でhe has a birthday hat on top. この誕生日なのかな、パーティー用の帽子をかぶってて、準備をしてたのに落としてしまった。でも平常心っていうふうに僕は受け取ってます。人間ね、いろんなこと努力したり準備しても失敗することあるんで、平常心保ちたいなと。So no matter how much planning and preparation you put, sometimes bad things happen. So I want to stay calm as this frog.
で、まあ、このカエルのようにやりたい。で、それでこれがシークレットで、その時気づいたんです。So I found out this was a secret. And when I looked inside of the vending machine, the capsule machine, I realized that they come in different colors, the capsules. で、そこで、違う色のカプセルなんだと思って、で、よーく見るとちょっと次に何が出てくるかとかね、少し予想できたんで、買いました。で、最初はこの、I got the blue one, pink one. So here's the pink. And hey, Josh. Okay, stay calm. で、このブルーも買って、で、一番欲しかったのが実はこのブルーだったんで、まあ、このブルーが出るまで続けようかなと思ってやりました。So I wanted blue the best. Because I like blue. で僕青色が一番好きなんでね、青出ました。で、一度ここで家帰って、で、どうするか迷ったんですけど、まあ、やっぱり全種類揃えたいなっていうのもあったんで、メルカリで買いました。So I came home and I thought that I want to get more. I want to get the whole thing. And I bought this online and it didn't come with the capsule. So I went to do it again and I got the purple. And if I can find one with yellow that's gonna come up next, maybe I will do it again. で、黄色ももし次に出てくるのって分かる、まあ、最後の一つとかあればやろうかなと思ってます。はい。And they actually have the ones without the see-through colors. So if you prefer the one that's not see-through, you should try those too. 僕はこの see-through のすごい好きで、いいリマインダーとしてね、買いました。Okay, so that's it. By the way, this was 500 yen. No, I'm sorry, I lied. It was 300 yen. 300円のこれガチャでした。300円としてはね、すごいクオリティいい方かなと思ってます。まあ、本当はね、この腕が動けばさらに良かったんですけど、it would be much better if I could move the arms, but it's still good. このね、本当はこの持たせるっていう声もできたらすごい良かったですよね。If he could hold this soft serve, it would be much better too. It would be more fun. You could have more actions. はい。Okay, so that's it for today. Please subscribe, leave any questions or comments, and I'll see you in the next video. はい、皆さんありがとうございました。ぜひ次の動画で会いましょう。Thank you. Bye bye.